Selâm aleyküm, ürmetli seyircilerimiz, efirde Haberler vaqıtı, bugün programmamızda. Qırım Yuqarı mahkemesi Ukraina grajdanı Andrey Zahteyni qabaatlı dep saya. Aqmescitte çoq qatlı ev eki parçağa bölündi. Bizim muarririyetimizge raatsız sakinler muracaat ettiler. Aqmescit yollarında tıqıntılar nenen bağlı? Bu meseleni bizim mühbirlerimiz ögrenmege tırıştılar. Afrikadan eyyet Qırımnı ziyaret etti. Qırım Yuqarı mahkemesi Ukraina grajdanı Andrey Zahteyni qabaatlı dep tanıldı. O, Qırımda 2016 senesi avgust teraktlarınıñ azırlanmasında qabaatlana. Bu sebepten onı altı yarım yılğa qadar aps etildi. Zahteyniñ advokatı apellâtsiya berilecegi aqta haber etti. Keçken yılnıñ iyül ayında Zahtey bütünley öz qabaatını boynuna aldı. Hatırlatamız, 2016 senesi avgustnıñ Yedide Ermeni Bazar etrafında ukrain diversantlarınıñ taqımı yaqalandı. Ukraina grajdanları Andrey Zahtey ve Yevgeniy Panov bir sıra patlavlarnı azırladılar. Olarda patlav mahsulatlar ve silâlar tapıldı. Sürgünlikni keçken çetel grajdanlar içün endi vid na jitelstvonı almağa qolayca olacaq. Bugün Devlet Dumada çetel grajdanlarnıñ aqlarını qorçalağan qanun leyhası qabul etildi. Bu qanun leyhanı Qırımdan Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek senatorı ile beraber kirsetti. Qırımda bulunğanda bu insanlar reabilitatsiya aqta vesiqalarnı alıp alacaqlar ve olarğa esaslanıp vid na jitelstvonı alacaqlar, dep haber etti öz Facebook saifesinde Ruslan Balbek. Ukraina Rusiyeden Qırımda taşlanılğan gemilerni tamir etmege talap ettiler. Bu aqta ukrain kanallarınıñ birinde Ukraina Milliy telükesizligi şurasınıñ kâtip muavini Mihail Koval haber etti. Hatırlatamız, Rusiye prezidenti Vladimir Putin Qırımdan Ukrainağa episi arbiy tehnikanı bermege azır olğanlarını qayd etti. Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek öz nevbetinde Rusiye tehnika tamir etmeyceklerini bildirdi, em de ukrain generalı tam 2014 senesi bu gemiler nasıl alda olğanını teşkermek kerek edi. Aqmescit yollarındaki tıqıntı nenen bağlı, yañı balaban avtobuslar ve tıqıntılar ile meseleni nasıl çezmek kerek ve ne vaqıt Qırım paytahtında araba yürmege yengil olacağı aqta bizim mühbirlerimiz sorap bildiler. Dört yıldan berli Qırım paytahtınıñ soqaqlarında yol areketini stabilleştirmek üzerinde küreş alıp barıla. Cemaat ve şahsiy naqliyeniñ sayısı bir qaç kerege arttı. Ukrain devrine baqqanda şimdi arabalarğa fiyatlar ucuzca, bu sebepten cumhuriyette olarnıñ sayısı arta. Основной коллапс, потому что у нас немножечко некорректное движение водителей автобусов, возможно, не исключаю такую возможность. Потому что водители маршрутных, ну, автобусов, они не совсем правильно себя ведут на остановках. Bundan da ğayrı, vaziyet marşrutka aydavcılarına ait degil, bazı vaqıt atta tar soqaqlarda böyle büyük avtobuslarda tıqıntı yaratmayıp areket etmege qıyın ola. Yolcular yañı avtobuslar ile memnunlar, amma diger yol areketiniñ iştirakçileri bu vaziyetke diger fikir ile baqalar. С нашими узкими улицами и дорогами большие автобусы навряд ли, наверное, нам подходят. Когда нам проспекты сделают широкие, будет когда по три полосы и хотя бы одна выделена для общественного транспорта, тогда большим автобусам будет легче ездить и все устаканится, нормализуется. Şeer akimiyeti avtobus marşrutlarınıñ haritasına daima deñişmeler kirseteler. Eñ qıyın damartalar duraq ve areketniñ deñiştirilmesi yardımınen biraz boşatıldı. Aqmescit yol areketiniñ bağlarından tek aylanma yolğa çıqıp areketni devam etmege mümkün ola. Dubki, Levadki, Yevpatoriya yoluna köpür ve Keriç köpürine Tavrida yolunıñ qurucılığı. Bu yekünleneyatqan qurucılıq paytahtı ve cumhuriyetniñ diger şeerlerini tıqıntılardan azat etecek. Там, где возможно, сегодня администрация занимается и расширением дорог, и дополнительными полосы, и одностороннее движение, и различные возможности по светофорному регулированию, чтобы не создавать пробки. Сегодня Совет министров и Госсовет работает над тем, чтобы действительно развивать весь Крым, чтобы были рабочие места в тех местах, где находятся наши крымчане, чтобы они не старались ехать в город Симферополь. Şimdi memuriyette balaban avtobuslarnı esas merkeziy marşrutlar boyunca qoyulmasını muzakere eteler, sarı, yani sığımlı etalonlarnı ise pek talap etilmegen yollarğa keçirecekler. Sakinler bu seneniñ soñunı bekleyler, çünki aynı bu vaqıt episi yol deñişmeleri ve Qırım köpüri çalışıp başlaycaq. Alime Kaybulayeva, Enver Ablâziz, Akim Bekirov, Millet içün. Afrikadan eyyet Qırımnı ziyaret etti. Körüşüv Yaltada olıp keçti. Memleketler boyunca işbirlik esas suallerini muzakere ettiler. Aynı tasil, turizm ve köy hocalıq saalarında. Rusiye ve Afrika memleketleri ile bağ soñki yılları zayıflaştı ve onı yañıdan tiklemege kerek, dep belgileyler delegatlar. İştirakçiler sanktsiyalar ve yarımada statusı halqara saasında sualleri de muzakere etildi. I see that we are mocks. Сотрудничество – это необходимая часть сохранения мира. Наши страны должны сотрудничать и строить будущее. Поэтому мы счастливы находиться тут. Большое спасибо. Afrikan eyyeti Qırımda ilk sefer bulunalar. Livadiy saray olarnı episinden çoq ayrette qaldırdı. Yalta akimiyetleri endi olar ile işbirlik munasebetlerini inkişaf etmege azırlar. Надеюсь, вам вы имели возможность посмотреть весь Крым, э, также ознакомиться с нашим городом. Э, Надеюсь, очень надеюсь, что вам понравилось в Крыму, в том числе и в Ялте. Смогли убедиться вы в том, что у нас мирно, спокойно, 2017 yılınıñ neticeleri ve 2018 seneniñ kelecegi aqta Qırım Cumhuriyet milletlerara munasebetler ve sürgün etilgen grajdanlar işleri boyunca Devlet komitetiniñ birinci oturışuvında tarif ettiler. Körüşüv devamında reisler ve mebuslar federal qanunnıñ leyhasını baqıp çıqtılar. Onıñ 5 ve 9 maddelerine söz yürsetilgen Rusiye Federatsiyasında çetel grajdanlarınıñ aq-uquqları aqta deñişmeleri muzakere ettiler. 2018 senede 80 million rublelik miqdarda reabilitirlengen grajdanlarğa mesken satın alınuvı planlaştırıla. Государственным комитетом во исполнении поручения главы республики Сергея Валерьевича Аксенова осуществляется системный контроль за ходом реализации мероприятия направления 8. Еженедельно на площадке Государственного комитета проводятся межведомственные рабочие совещания с приглашением представителей Государственного совета Республики Крым, представителей службы капитального строительства, госстройэкспертизы, Комитета по противодействию коррупции, органов местного самоуправления, генподрядчиков и проектных организаций. Elektron reyestrinde turğan nevbetçiler bu sene topraq damartılarınıñ saipleri olacaqlar. Bu aqta Devlet milletlerara komitetinde topraq komissiya toplaşuvında belli oldı. Aqmescit rayonında endi damartılarnı devlet mülkiyetine keçirilüv işleri alıp barıla. Bundan soñ topraq grajdanlarğa ayırılacaq. Да, об этом можно спокойно говорить, что те люди, которые нуждаются, те, которые стоят в реестре, они в этом году получат земельные участки и получат право собственности на эти земельные участки. 1695 участков передать из муниципальной собственности в государственную собственность и с дальнейшей передачей их э, льготным категориям граждан из числа участников полян протеста. Все земельные участки находятся в границах э, сельских поселений и уже начаты э, подготовительные работы по подведению туда коммуникации. Bundan ğayrı Devlet milletlerara komitetiniñ reisi federal maqsatlı programması realizatsiya boyunca keniş toplaşuv keçirdi. Lenur Abduramanov operativ şekilde mesele suallerini çezmek içün er afta qurucılıq meydanına baracaq. И по каждому объекту будет соответствующее принято решение. То есть будет протокол, будет актироваться текущая работа, объективные и необъективные причины, которые будут, и, соответственно, дальнейший ход и действия будет уже с моей стороны, как э, в целом, как исполнитель, э, как комитета по ответственным исполнителям, будет э, отчет перед главой по данному направлению. Aqmescitte çoq qatlı ev eki parçağa bölündi. Raatsızlağan sakinler bizim muarririyetimizge muracaat ettiler. Olarnıñ evi endi qazaiy alda olğanı tanıldı. Mühbirimiz Safiye Şukurova vaziyetni ögrendi. Вот он, вон, вон, видишь, вон, дом отходит. Одна сторона отходит от другой стороны. 200-ge yaqın qoranta Aqmescitniñ Mate Zalki bir adresi boyunca yaşap, tiri olıp kömülmege qorqalar. Olar bir yarım yıldan berli qazaiy evde yaşaylar. Vasiliy Ivanoviç ayta ki, mında yaşağan kününden bu çatlaq olğanını hatırlay. Temel çeşit taraflarğa kete. Merdiven meydanında büyükten büyük çatlaq 9 qattan birinci qatqace keldi. Andan soqaqnı körmege mümkün. Трещина, у людей канализация, все ломается, все это идет вниз, могут упасть, эта вся конструкция. Ну, в один прекрасный день, или ночью, или днем. Хорошо, если людей не будет, а если люди будут, тогда что? Bu çoq qatlı ev 2016 senesi resmiy olaraq qazaiy dep tanıldı. Buña baqmadan sakinler kapital tamir içün aqça töleyler. Приходят с администрации письма, мы отвечаем на эти письма, но ничего конкретного пока ничего нам не говорят. То есть сначала говорили, что мы вроде как за свой счет должны сносить. То никто не будет уходить. А куда уходить? У меня квартиры нету, у людей тоже нету квартиры, все живут уже давно. Şimdi ise bina yavaş-yavaş viran etile. Sakinler öz evlerinden ketmege istemeyler. Safiye Şukurova, Akim Bekirov, Millet içün. Yarımadada öz ayvanları artından cıyıştırmağa istemegenler içün cöremeler tölevi kirsetilecek. Bu aqta matbuat konferentsiyada belli oldı. Şimdi Devlet Şurasında memuriy qanun bozucı leyhasına deñişmeler kirsetilmesi üzerinde çalışalar. Cöremeler 100 biñden 300 biñge qadar olacaq. Bağçasaray Orlovka yolunda furalarınıñ areketi yasaq etildi. Bu aqta Qırımnıñ yol hocalıq devlet komitetiniñ matbuat hızmeti haber ete. Trassasını çıqış komissiya ziyaret etti. Reyd sakinleriniñ çoq şikâyetleri sebebinden keçirildi. Bağçasaray Orlovka yolunda zarar körgen damartalarda tamir işler keçirilecek. Yollar yañıdan tiklenilmesi üzerinde işler endi alıp barıla. Крым наш дом leyhanıñ çerçivesinde Acıqal yani Çistenka mektep gimnaziyada Qırım halqlarınıñ milliy yemekleriniñ sergi degustatsiya ötkerildi. Bu leyha Qırım Cumhuriyetinde vatanperverlik ve maneviy ahlâqiy terbiye maqsadınen azırlanğan. Sergide bizim icadiy taqımımız da bulundı. Karaim elvası, Qırım tatar çiberekleri, rus çırmaları ve başqa yemekler. Sergide talebeler Qırımda yaşağan doquz halqnıñ yemeklerini taqdim ettiler. Anaita Cihanyan haravas degen ermeni aşını pişirdi. O, büyük memnüniyetlik ile bizge retseptini ayttı. Хоровац в переводе с армянского обозначает шашлык. Традиционно шашлык готовят только мужчины. Вида хороваца существует более 20. Они все отличаются маринадом и видом мяса. Taqımlar öz aşlarını taqdim etken soñ, musafirlerni bütün olğan yemeklerniñ damını baqmağa davet ettiler. Merasimniñ aynı bu qısımını olar eñ ziyade begendiler. Bu mektepte çeşit millet balaları oquylar. Olarnı bir şey birleştire. Talebeler er vaqıt bir aile kibi olmağa tırışalar. Этот праздник очень многому учит. Нужно уважать и не только свой народ, свою национальность, а также и других народов тоже. İştirakçiler Qırımda yaşağan er bir halqnıñ bütün baylığını, bütün bereketini kösterdiler. Sergi teşkilâtçısı tarif ete ki, bu kün tesadüfen seçilgen degil, çünki aynı bu künleri Maslenitsa bayramı ötkerile. Feride Yakubova, Muhammed Nesturov, Millet içün. Студенческий разгуляй adlı baar bayramı Qırım Federal Universitetiniñ Tavriya Akademiyasında qayd etildi. İştirakçiler yarışlarda da öz qabiliyetlerini sınadılar. 150 student 14 taqımğa bölündi. Olar mevzuiy yarışlarda ve arqan tartuvında iştirak ettiler. Bu bayramğa KFUnıñ episi filiallarında studentler keldiler. Episi fakultet öz bayram meydançığını teşkil etti. Bu yerde çeşit aşlar, tatlılıqlar ve içimliklerniñ lezetini baqmağa mümkün edi. Это наша третья масленица. К сожалению, в прошлом году из-за погоды мы вынуждены были сократить ее. В этом году все шикарно, поэтому вас сегодня ждет, я очень надеюсь, незабываемый трэш и батл, который вы увидите. Aqmescit meri İgor Lukaşev bala bağçalarını ve mekteplerni ziyaret etti. Qırım paytahtınıñ memuriyet başı oyun odalarını, muzıkal salonlarını ve aşhanelerini baqıp çıqtı. Esas diqqat balalarnıñ aşayışı ve yemekniñ keyfiyetine ayırıldı. Bala bağçalarınıñ yolbaşçıları ve ocalar bar olğan meseleler aqta seslendirdiler. Bundan ğayrı balalarnıñ medeniy vatanperver duyğularına diqqat ayırılacağı planlaştırıla. Образование очень важный вопрос. Если не, не придавать этому важнейшее значение, вот будет так, как случилось на Украине, что дети вообще не понимают, и молодежь, откуда что берется и где, как это было. Поэтому будем уделять э, вопросу, этому важное, важному вопросу большое внимание. Ну и само собой у нас сегодня хозяйственные вопросы, связанные со всем спектром крыши, фасады, ограждения, И здесь есть проблемы, хотя сад более-менее, видите, отремонтирован в 2015 году, но тем не менее ограждение здесь есть, нужно ставить его. Нужно площадки завершать, нужно вот еще асфальт подремонтировать. Поэтому будем, это рутинная текущая работа, которой будем заниматься непрерывно. Bugün biznesmenler ticarette nasıl qıyınlıqlarğa oğraylar, hızmet ve reklama saalarında nasıl meseleler peyda ola? Bu aqta paytaht akimiyeti ticaret şirket vekilleri ile subet ettiler. Eñ aktual reklamanıñ yerleştirilmesi boyunca şartlar oldı. O ne qadar faydalı, iştirakçiler qolaylaştırğan mehanizmni tapmağa teklif ettiler. У нас много вопросов. Я сферу торговли курирую с января этого года. Мы проводим сейчас анализ предприятий, мы проводим анализ работы как в сфере торговли, в сфере рекламы. У предпринимателей много вопросов, действительно. Мы, у нас есть группа поддержки предпринимателей, есть, работают комиссии. То есть предприниматели могут обратиться в наши комиссии, мы будем защищать их интересы. Maslenitsa bayramını Qırım köpüriniñ qurucılar da qayd ettiler. Olar içün 850 kilo çırlama, yani blinler pişirdiler. Bu aqta malümat Instagram saytında peyda oldı. Bizim yayınımız soñuna yetti. Kelecek haberler programmasını qaçırmañız. Evleriñizge daima eyi haberler kelsin.